Pinia dapa birtalong penili sami deng mirkiling pi non birtang ton pen arju ponik tha. Kidam tang mati jong ni phaing ko rahini ani lakha sir kep amrenga habar arlokedo rong chejeng rang sina sarpu pathwa klamalong BJP tum pen mas joining ajai mek paman pon. Mas joining ajai mek ke paman pon along ke ACCM Dr. Tuliram Rong hang ka chetong dun along Amreng constituency IEM sangpi Rina Terangpi Bothatlang so MLA Rup Singh Teron Haurakhat MLA Dorsing Rong hang lapen anparta MEC lapen joining atum chitong dun si mas joining ajai megalong armu pa ong dun. Labang so mas joining along APHL si Racharia songalong kedo bomatum APHL si penche usi bang suri hinira crazy amulugatum BJP along chepa ogdun pusi pachinipon. Surinira bang krisi bang putum APSL sikan COC alang to mangke BJP party made dimkar biang longlong nang cepa ok don lo abeni to na ting kon lo aton mangke don bharat sabha don ko raisi abang putum da pin nang cepa ok lo asim da ting kon lo mas joining ani le thot pacheton ponsi jirikindeng havar along Mukro Forest Camp, Jirikindeng Block Primary Health Center, Jirikindeng Block Asai Hem, Jirikindeng PWD Road Pen, Terangarong ato warsetami ingpute kangsi, mas joining amayalong pen, CM Rong Hangsang Ho kachichak tekang atengki, Jirikindeng alongta Cultural Complex Prabjin Pen, Kimpon Popusi, Lamcha, Chipitekang. Aduntu mas joining amayalong pen, Radaphan Blanket Ration Card lapen, Longlea Pata Setami, Ron Ponsi, May Misen Pen, Pajuron. News Report KTV News. Borjan lapen tokolang so ratatum chingrum si lakhain ko rapho nilipa havar ke parlopon koila mati pen ke hello kilometer phosu si Borjan Lokhimona do wan lapen murpholoni forest asai hem an ato waralong arlong sangti ke thok pidamajo ke ACCM Dr. Tuliram Rong hangaphan kachoro ke pajirpon. Chini dam me Karbianglong lapen Golaghat district ahoyalong ke do arong polote Borjan tokolang so ahavar arat ke do atum henlo laso hoy ke do arong arta lelang dam polote pininga sengkan anke ningkan phokepta soselo bonta labangso arong lapoan arta pleng dera phita rong rup kachukim ke chenga hot asonsi non puarni anta to warki ik ato warki chilengdon long lepin lapen la anchot kalisi tokolang so lapen Borjan arong ke do araratum ke ihin ke Garampani Wildlife Sanctuary lapen ihin ke Golaghat district ihin ke Kalapahar inglong ikpi elephant corridor la anchot kalisi Sai chotiki araratum chojor chulang ahinta kidam kibang kisung lok pensi aningkan ningkanta kisung pensi jepa parnang lo. Laso to worki koilamati degrum RCC dolong pen resak hidi pungadong Borjan lapen tokulangso hakopen arnibang ronga raratum kachileng ato warlo. Ronga raratum kidam tang penang ananing kan pen kachileng ato war misen kabea joini penang an ronga raratum kisung chetong nanglo. Karbianglong Autonomous Council along BJP asorkar mate poriborton asorkar bangdet penke Karbianglong inglong lapen thoi kedo ahavar tin alongta ason kapaching thura simbon ki pipon bomasonsi Nilip MEC constituency alongta penang an kaching thura simbon piponsi RJ pachelar ponsi theklong Lesson thot si puthot Nilip constituency along Golaghat ahoyadung kedo arong ratatum to work a veki sunga puthak chini si Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang alangli ningke mepen Borjan lapen tokulang so habar arata tumaphan se kachilanga hem kedam kebang loke charli klim so maratum lapen hithi kulat kedam kebang jojor chulang ahin ki mesenji aphan sangti lapen arlong ki thokpi mate to war selampi phan ata ki panungku ajo mesen atowar longdunde bonta Karbianglong Autonomous Council along kichari bom CM Dr. Tuliram Rong hang alangli ahin pen kachilenga towar kaselam pipon thegapon alangli phan Borjan lapen tokulangso arata tumpen suri kachoro ninga klong pen pajirpon. News Report KTV News.
Nijang Karbi Anglong lakha ke thom Chinthong constituency ke parlopon Singdoloi arong along ke damtang matijong achiklo ni phai inkoi arni Karbi Anglong Labor Union atum an chingrum si methanga sai hemkimi kaching pupon sai hemkimi kang pupon amelong Chinthong Labor Union amepu Babu Hanse pen me chepa hempu pon along aluhia man pen KAC Labor Union Board Chairman Khorsing Timung kachitong dun along Chondro Rongpi Labor Union Central Committee amepu Founder Vidya Singh Rongpi, Labor Union East Karbi Anglong Amepu Komal Singh Ingsi, West Karbi Anglong Labor Union Achunbang Horen Kro atum pen Chenglok, Penang An Labor Union along ke claim kidam kachirab dunatum Chetong Dunsi, Mayor di Chipipon. Kardom, nilitum Karbi Anglong Labor Union pen patir piponsi, kaching honnai Karbi Anglong Autonomous Council long Labor Union Board pu Honorable Chairman Sar Khorsing Timung hai alangli dak flekta intur te kang lo lapente da office ta anwel madang te kang puayai mek saideng te kang lo lasi kaching hon pik Chinthong hawar madang te Chinthong constituency pen cheng thusi dagalom hawar bethe bethata jirdata song ansu se kang thur ponja phansi nilitum media korte injiratum phan labangso a video madang te pache thang ponja phansi tuning ripon thulo pache thang ponikha bima ilitum karbia khaya tum kachong dat kachutolo ilitum awar sai kompik ningkani sile cho chongdat kam choklem chepeduk deta 20,000 mantang te bainong kachelong suring koi anta pleng play do lasi suring koi ke pleng play ke developing country mantang te kaching thura deta long ke lak in koi baksi long du nang yaw avoreng abar saya long chongdat dun long a sontang te Anparta make do bom apor ko sonsi Labor Union atum ke claim kidam nangji lapen ko sonsi sai ka chongdat det aradatum arona tengpen ka chongdat anam ke long nangji ma alam hai hui chingki chithan pon News report KTV News Pinia Berta ke Lansi Kangton pon iklo, Domi thak me Kardong.